Сассын, сассын, сарсыарда сайара халлаан сарыты, сандал күнүм тахсыта, салгын сигэ көтүтэй, субу-субу томторго түһүлгэрэр түспү, ни эһикэйдир дьирэйбит оонньуу күлүү Олоҕурбут сассын, сассын, сарсыарда ыаньыҥ, уруй тускул олорбут саргы дьалыа сатарабыт. Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин, Хабырыыса Бүөтүр Мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Тапсы, бүгүн 743 биэрии, режиссер Светлана Ильина, эппэрээтэр Антонина Климовская. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги устуудьуйаҕа үһүөбүт, саха салаатын иккис кууруһун устудьуоннара Оля Павлова, Ньургуйаана Дабыдова бааллар. Дьэ биһиги бүгүн кинилэри кытта таба суруйуу боппуруоһугар кэпсэтиэхпит, дьоммутун-сэргэбитин үөрэтэ да таарыйа бу быраабыла ыгын диэни санатыахтаахпыт. Тоҕо бу таба суруйууга куруук мөккүөр баарый диэн. Ол мөккүөрбүт үксэ киирии тылга буолар. Дьэ итини бу таба суруйуу тылдьытын оҥорооччулар бэйэлэрэ дьиҥинэн быһааран биэрэн тураллар, түөрүйэтин уонна бириинсибин Бириинсип диэни сахалыы тускул дииргэ көһөн турабыт. Ол гынан баран дьон барыта билбэт, уруккунан өссө принцип дии сылдьар дьоннор бааллар, оннук суруйаллар. Ол ону аатар сахатытан бириинсип диэн туттар буоллаллар сөп буолуоҕа. Оттон хаамай сөптөөҕө үчүгэйэ то тускул диэн ылыныллыбыт буоллаҕына, ол тускулу туттуохтаахпыт. Дьэ бу 1975 сыллааҕы таба суруйуу тылдьытын аан тылыгар суруйан тураллар хаманнык диэн. 1961 сыллаахха муус устар сүүрбэ алта күнүттэн от ыйын биир күнүгэр диэри ыытыллыбыт дискуссияҕа Кыым, Сээ хаһыаттарга элбэх ыстатыйа бэчээттэммитэ. Бу да сырыыга уруккутун курдук киэҥ мөккүөр киирии тыллары суруйуу боппуруоһугар тахсыбыта. Сорох табаарыстар, дьэ кириитикэлээн этэллэр, киирии тыллары үксүн сахалыы суруйар сыыһа бириинсиби олохтуурга туруммуттара диэн буруйдууллар. Хата саха тылыгар сахалыы суруйар тускул баар буолуохтаах этэ буолла. Ол сөптөөх буолуохтаах. Дьону бу сахалыы суруйар сыыһа диэн урут өйдөтө сатыыллар этэ. Ол онтубут баһылаан-көһүлээн хаһа эмэ уонунан сылларга дьон өйүн-санаатын үттү сынньан онно үөрэтэр. Оскуолаҕа наар ону ирдииллэр нууччалыы суруйары, аны эрэдээксийэлэргэ ону-маны бэчээттэтэр буоллаххына наар ону ирдииллэр, тылдьыттарын тута сылдьар буоллахтара дии. Аны кинигэ таһааттарар дьон эмиэ нууччалыы эрэ суруйдахтарына сатанар курдук, инньэ гынан дьэ били 1961 сыллаахха мөккүөргэ сахалыы суруйуаҥ диэн өттө хотон турардаах этэ. Ол хоппутун Москубаҕа түүр омуктарын тылларын сиэктэригэр суох эһиги мөккүөргүтүн тохтотуҥ ууратыҥ. Аны Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин иннинэ киирбит тыллар эрэ бэйэҕэ тобуккут тылынан суруйуҥ, онтон кэнники киирэр тыллары барытын нууччалыы суруйаҕыт диэн дьаһайан кэбиспиттэрэ, биир да утары тылы этиппэтэхтэрэ, кими да истибэтэхтэрэ, көҥүл биэрбэтэхтэрэ. Онон оҕордук быһаарбыттара. Дьэ ити кэмтэн билигин төһөлөөх киһи, төһөлөөх сүһүөх ыччат үүнэн кырдьан эрэри сааһырдылар ол дьон билигин холобур 61 сыллаахха уончалаах сүүрбэччэлээх ол мөккүөрү өйдөөбөт истибэккэ өйдөөбөххө да хаалбыт дьоммут билигин отто алта уончалааҕын дьон буолан тураллар дьэ сааһырбыт сабаҕатыйбыт уонна дьэ туох баар үлэлэрин күүстэрин уохтарын бүтүннүү дьэ бу нууччатытыыга өйдөрө санаалара барбыт буолан нууччатытыы тускулунан өйдүүллэр саныыллар. Инньэ гынан дьэ нууччалыы уһурулуннаҕына эрэ сатанар диэн. Ол иһин даҕаны Хибилиҥҥэ диэри Саха сирэ хаһыат нууччалыы уһуруйарын ыһыктыбат сэбиэскэй кэмҥэ тугу ирдээбиттэрин ону тутуһан наан нууччалыытын тутуһан суруйар. Дьэ, оччоҕо биһиги дьоммут хайда буолуохтаахтарый? Дьэ бу оччотооҕу учуонайдар баартыйа ирдиирин толороннор дьон нууччалыы уһуруйуохтаахпыт диэтилэр дии бу. Сорох табаарыстар киирии тыллары үксүн сахалыы уһуруйар сыыһа принциби олохтуурга туруммуттара диэн. Дьону кыйлар кыайбыттар, көннөрбүттэр, үтүө быһыыны оҥорбуттар. Онон билигин саха омугун өйүн-санаатын сахалыыттан тэйитэн, сахалыы сатаан саҥарбат, суруйбат оҥорор оҥкулун охсон кэбиспиттэр. Дьэ билигин аны бурдук диэн сахалыы тылы таба суруйуу тылдьытыгар бурдук диэн аны суруйаллар. Сахалыы сурук практикатыгар үгүс киирии тыллар олохторун нууччалыы суруйарга дьулуһуу улам күүһүрэн испитэ. Дьэ ол үчүгэй дьэ күүһүрэн испитэ дииллэр, күүһүрдэ сатаан бараннар, бэйэлэрэ күүһүрдэн бараннар, дьон бэйэтэ ол оннук баҕатыйан нууччалыы суруйарга дьулуспутун курдук суруйан таһаараллар. Дьэ ол гынан баран Итини олоххо киллэриини оччотооҕу орфография ордук латыынныы алпаабыт хааччахтыыллара диэн. Дьэ бу ис номоҕун таба суруйуу ис хоһоонун хубу этэ сылдьар. Хөп, сахалыы суруйуу хаһан баар буолар эбитий? Хаһан баар буола сылдьыбытай? Сахалыы суруйуу латыынныы алпаабытынан суруйар эрдэхпитинэ баар этэ. Ноҕуруодап алпаабытынан суруйар эрдэхпитинэ баар этэ. Ол оннук суруйууга Ыстаалын диэн суруйа сылдьыбыттара. Ыстаалын. Ону сорохтор куттананнар Ысты диэнинэн суруйан Сталин диэн Сталин диэн суруйаллар этэ. Ыылаабакка Ыстаан диэбиккэ дылы Ыстаалын диэхпит дуо диэн партия үлэһитэ өйдөппүтүн били Николаев Баһылай Маркович суруйбутун кэпсээн турардаахпыт. Онон дьэ били куһаҕан өйдөбүллээх тыл тахсыа диэн сорох тыллары хоруйан оҥорон көрөн нууччалыы суруйтараллар этэ. Һин биир оччотооҕуга даҕаны. Ыстаан курдук ол Ыстаалын диэхпит дуо диэн. Онон ыытын бырахтаран. Ону Ойуунускай бэйэтин ити таба суруйуу тиэрмин тылдьытын оҥоро сылдьан эмиэ ол ирдэбили тутуһан нууччалыы таттаран суруйар тускулу олохтообута. Ол гынан баран Кыым хаһыакка иккитэ көрдөһөн тыл этэ сылдьыбыта өссө сүһүн кэлэ сылдьыбыт быһыылаах. Өссүөнтэй Мординов Кыым эрэдээктэр уоппускаҕа барбытын холбуйан олордоҕуна, ону эн бэйэҥ арпагырааппыйаҕынан бэчээттиибит диэбит Мординов оонньуу таарыйа ол ону кырдьык оннук бэчээттээн кэбиһиэ онон ысты Сталин диэн, нууччалыы Сталин диэн суруйан кэбиһиэ диэн Ойуунускай сахалыы уһуруттараары ол көрдөһөр эбит. Ыылаан, Ыстаалын диэн, ыы Ыстаалын диэн. Дьэ ити кини тугуй сүрэҕэ, өйө-санаата дьиҥинэн сахалыытыгар сытар. Киирии тылы сахалыы уһуруйарга диэн. Ол гынан ол олуурга-моһуурга түбэһэн ол быраабылатыгар нууччалыы диир. Ити Ол иһин бу татаардар латыын алпаабытын эксперименнээн суруйа сылдьаллар. Путиҥҥа тиийэ ити боппуруос быһаарылла сатаабыта. Ону Путин кылгас кэми дьэ биэрбитэ болдьоон. Дьэ онуоха диэри эксперименнээн эриҥ диэн. Ону бобуохтаахтар. Сокуон тахсан турар. Ол сокуон тахсыытыгар биһиги эмиэ кыттыгастаахпыт, баҕабытын биллэрэн турабыт. Хайа баҕарар омук Россия олорор буолла да нууччалыы эрэ суруйуохтаах, нуучча алпаабытын эрэ туһаныахтаах диэн өссө сурук киллэрэн турабыт ким хайа иннинэ. Ол иһин ити сокуон ылыллан турар Госдумаҕа. Сөп. Дьэ ити мөккүөр сахалыы, нууччалыы диэн мөккүөр һин биир халҕанан бара турар. Һибилигин саха тылын сокуонун быраабылатын билбэт саха тылыныгар анаан олохтоон үөрэммэтэх, идэ ылбатах дьоннор кытта туруна-туруна айдаан бөҕөнү айдаараллар, хаһыакка суруйаллар, кыыһыраллар, үгүннүүллэр, хото саҥараллар, учуонайдары олох хаардыы этитэлээн кэбиһэллэр, хаардыы хааман ааһаллар. Тугуй, ити хайдыыта суох быһыы буолар, билиитэ суох, култуурата суох быһыы. Кинилэр өйдөөн-санаан көрүөхтээхтэр. Бу кэскиллээх быһыы дуу, кэскилэ суох быһыы дуу, нууччалыы суруйуу. Оттон сахалыыта кэскиллээх дуу, кэскилэ суох дуу, тоҕо куһаҕаный, игин тоҕо үчүгэйий диэни ыраҥалаан билэр өйдөөх буолуохтаахтар буолла. Киһи үөрэҕэ диэн оттон эбиискэ эрэ буолуохтаах хайтарыгар, оттон бэйэтин эт мэйиитэ, ийэ өйө ол үйэ тухары сылдьар уонна ол ийэ өйдөөх дьоннор алҕаһаабаттар, куртарытын сөптөөҕүн билэннэр бэйэлэр бөлүһүөктүү быһааран хайа да учуонай эппитинээҕэр өссө судургутук үчүгэйдик быһааран кэбиһэллэр. Онон ити сахалар өйбүт уларыйан, нууччатыйан иһэрэ мөккүөрэ суох, ол иһин тылбыт туох даҕаны кыалтата суох нууччалыы уларыйа турар, дорҕооннуун, суолталыын, тылы ситимниирдиин, этиини оҥорордуун, кырамаатыкалыын барыта. Дьэ ол иһин бу дьирээлэһэн өйдөтүһэ сатыыбыт, ол гынан баран чопчу боппуруостары быһаарарга сүүрбэлии мүнүүтэ кыра буолар. Иһин биир олох өйдөөбөт, олох билбэт, саҥалыы истэр дьоҥҥо ону лаппыйан, чиҥэтэн, мискийэн, балачча уһуннук этэҥҥин, кэпсээҥҥин өйдөтүөхтээххин. Ону ханна да сырыттаххына 5 мүнүүтэ, 7 мүнүүтэ диэн буол, 10 мүнүүтэ диэн. Бэт элбэх киһини кытта сылдьаҕын, оннооҕулар эмиэ тыл этиэхтэрин баҕараллар, инньэ гынан хайа да сиргэ нула дьиҥнээх кыһалҕаны быһаарар кыайтарбат. Ону сэминээр курдук олох иккилиигин күнү быһа киһи мискиһэн кэпсэтэр буоллара бу. Ол ону дьон өйдүү илик оскуолаларга даҕаны, нэһилиэктэргэ даҕаны итинник кыһалҕа баарын дьон өйдөөбөт. Ону өйдөтөргө дьиҥинэн баһылыктар, халалта, дириэктирдэр игин улахан оруоллаах буолуохтаахтар, ол оруоллары кинилэр толорботтор. Барыта үчүгэй курдук. Өссө ол дьэ этэн-этэн эппитин кэннэ биһиэхэ проблема суох, манна бары уу сахаларбыт диэн буолар. Уу саха диэн олох атын буолла. Итиннэ дьэ сахабыт диэн, мас сахабын диэн, маалтаар сахабын диэн, уу сахабын диэн, дьиҥ сахабын диэн тыллар туохтарын эмиэ өйдүөхтээхпит, ис хоһоонун арахсар тыллар. Итини бары биир тэҥ суолталаах буолбатахтар. Холобура, уу саха диэн ыллахпытына ити тылынан, ол бу култууратынан, майгытынан буолбатах, уу саха диэн хаҥарарынан. Ол онтубут туора омук киһитигэр, нуучча киһитигэр сыһыаннааҕыта урут уу саха буолбут, ол аата маҥнай ирэр, ириэнэх диэн буолар. Өссө аан маҥнай тоҥ диэн, тоҥ нуучча диэн. Ол аата хабыччаҕа кэлбит уонна сахалыы тугу да билбэт, нууччалыы эрэ хаҥарар, нууччалыы эрэ өйдүүр, ол оттуҥ тоҥ. Оттон дьэ сахалары кытта бодоруһан бииргэ олорон иҥин кэпсэтэн-ипсэтэн бэрт кыратык игин өйдүүр игин буоллаҕына ириэнэх диэн буолар. Оннук истибиккит да эһиги ириэнэх игин дииллэр суох буолуо билигин. Суох буолуо билигин оннук билэ да сатыыр дьон көстүбэттэрэ буолуо саха тылын бары нууччалыы билэллэр диэн ол омук киһитэ баар буоллаҕына бары нууччалыы кэпсэтэллэр инньэ гынан сахалыы ынырааҥҥыларын үйэлэрин тухары олороллор да үөрэммэттэр. Оннук эмиэ баар. Үөрэммэттэр, ирэн биэрбэттэр. Хөп. Олох ирдэхтэринэ дьэ уу саха буолаҕын. Олох дьиҥ саха тылынан көҥүл хаҥарар, олох саханы кытта сахалыы кэпсэтэр саха киһитин курдук буолаҕынар. Ол аата уу саха диэн. Ити дьиҥинэн омук киһитигэр сыһыаннаах. Ону билигин уу саха диэн дьэ бэйэбитигэр ылынан ааттана сатыыбыт. Оннук суруйар, хаҥарар дьон элбэх уу сахалыы хаҥарабыт диэн. Ити тугуй, биһиги өттө саха буоллахпытына саха буолла. Дьиҥ саха диэн саха диэн аатырабыт эрээри сахалыы буолбатах, нууччалыыта баһыйар дуу, эбэтэр баһыйаары гыммыт дуу, тэҥнэспит дуу дьону араарарга туттуллар буолла. Ол аата били якут уонна саха диэн арахсалларын курдук сорохторо дьокууттар диэн, сорохторо сахалар диэн, ол аата саха дьонун ортотугар сахалыыттан тэйбит, саха тылын хитэ билбэт, өйдөөбөт уонна ону хаҥара сатаабат, туттубат дьон элбээн итиитик арахсыы баар. Ити атын омуктарга эмиэ баар диэн. Биһиги кыргызтарбыт. Итилэр киргизтэр дииллэр диэн баар. Ол аата нууччатыйбыт дьоннор. Ол курдук биһиги эмиэ дьокууттардаах хахалар баарбыт диэн этэллэр, өйдөтөллөр дьон. Ол маҥнай хайдах эрэ олуона курдук этэ, ол гынан баран дьон билигин ону олуонатык истибэт буолла. Эһиги оннугу истээт дуо, якуттар, хахалар диэннэри? Ардыгар баар. Хороҕор араараллар тыа. Дьон ити сахабыт диэн буолла даҕаны хаха буолла. Халыы хаҥарар, өйдүүр, хахалыы туттар, быһыыланар. Онон хаха диэн тылбыт улахан чопчу өйдөбүллээх уолталаах тыл буоллаҕа дии. Ол ону дьавалар аараммыт бэйэбит ыккардыбыт эрэлдьэ мас саха, уу саха, маалтаар саха эгин диэн араасса сылдьабыт. Ити мас саха диэн олох көнө дьиҥнээх саха диэн өйдөбүллээх этэ. Мас саха көнө курдук саха. Оттон маалтаар саха диэн һырайынан дьэ били олох дьиҥнээх хаан буккуспатах сахата диэн араарарга тутталлар этэ. Маалтаар саха диэн. Ол ыла дьиҥнээх туох даҕаны атын омук буккуспатах саха хаана бэйэтинэ сылдьар сахата диэн. Ол ону ыҥын билигин арааран билбэттэр, туттубаттар, тутуннахтарына атыннык тутталлар. Өссө ону таһынан буор саха диэн баар. Буор саха диэн ол эмиэ маалтаар саха диэҥҥэ маарынныыр тэҥ уолталаах тыл өссө буор саха диэн. Буор саха ол аата хара игин ырайдаах дьолох дьиҥнээх саха диэн өйдөөннөр тутталлар эбит. Оттон дьэ билигин ити биһиги бэйэбитин араарынарбыт, ол дьиҥнээх, дьиҥэ суох хахаҥын диирбит туһалаах тутуһата суохтуу диэн. Эһиги туох диэхниҥитий? Хас биирдии хаха киһитэ бэйэтин хахабын дэниэхтээх дии саныыбын. Хаамай хас биирдии киһи хахабын дэнэһэниэхтээх. Ол санаа баар буоллаҕына эрэ тылбыт-өспүт тупсуохтаах. Олох оччоҕо туоратыспаппыт, бары биирдик анана сатыыбыт, биир омук дьоно буола сатыыр буоллахпыт дии. Биир култууралаах, биир өйдөөх-санаалаах. Онон ити патриотизм диэн, патриотизм баар буоллаҕына, сахабыт диэн санаа баар буолуохтаах. Дьэ онон бүгүҥҥү биэриибит эмиэ бүтэн хаалла. Дьиҥинэн бу чопчу курдук буолан баран уустук, дириҥ боппуруос, ону иһин биир хөп-хөп санатыһан кэпсэтэ турдахпыт наатынар мөккүөр уурайбатын, симэлийбэтин тухары биһиги эмиэ ону өйдөтүө туруохтаахпыт. Истибит дьоҥҥо махтанабыт, эһиэхэ оҕолорго махтал, эмиэ толкуйдуур буолуҥ, бэйэҕит аныгыскы биэриигэ диэри. Эһиэхэ үтүөнү баҕарабыт. Халыар тымныы халыйан тиийэ кэлиэ Халдырмаҕан барахсан бүрүбэхтэн аһыга минньириктэр барыксын үгүс дьылга мүлкүллэн хардырмам баттахтанан алтан аҕаһым уоҕум таҥхасыйан хаалыаҕы сасын сасын сатсыа арада оллур ини курдуктуу дьыллар күннэр солбуллан ааһа бара туруохтара күөгэйдийэр сайыммын кыһынынан солбуллан кырыаханан үллүктэнэн ааһа бара туруо олох итинник сатсын сатсын сатсыарада миннирикти бараксан түһүлгэни төрүттэн бардырыктыр норуоп пар ыллыам туойуам биллибэт кэрэ кэрэ кэнчээри кэскиллээхи олоҕор мэлдьи мэлдьи кэлэммин кэккэлэһиэм биллибэт сатсын сатсын сатсыарада.